Hai, attamnam sakantinan. Dikiming da·alni video-de nang·ni phone-o ka·sine indakpile nang·ni text ka·miting somaio ba nang·ni apps-ko open ka·miting somaio indake slow motion, slow motion dake re·genba mo, uni gimin ong·gen. Dikiming hai, da·o video ka·bachengna skang rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawalot YouTube channel-ona. Na·simang gital mande ong·genchim ong·ode, da·osa ia channel-ona re·bachenga ong·ode, channel-ko subscribe ka·na aro bell icon sikdepna gita gualnabe. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode, gipinrangnaba sualatna gita gualatnabe mo. Dikimina hai, da·alni topic-de ba video-de da·o agangimin gita ka·sine nang·ni apps open ka·mitingo, ba nang·ni chat ka·miting somoi ka·sine slow motion, slow motion dake re·genchim ong·ode, na·a mai dakgipa setting-o dakna nanga, uni gimin anga da·o uiatgen mo. Dikima an·ching dake mingsa uiatenga. Manderang mo, namgipade nama, namgijagipade namja mo. Dake skatang comment ka·nabe mo, da·o gita maikoba ma·sijagenchim ong·ode, phone-ni gita maikoba ma·sijagenchim ong·ode, uko sing·atbo mo. Dake anga agane on·na gita anga video tariemina uiatna gita anga neng·nikja. Dikiming ong·ai ong·je dakgipa seltaigija kattarangchide comment ka·emina dakbako dakatpabo, dakbako ka·atbo. Dake dakatpabo ia kattarangkode dakpanabe ne, ka·sapae mo. Nagen dake phone-rangniko maiba uigijarangkode sing·atbo, unode anga video tarieba uiatna gita man·gen mo. Na·simangna anga video-ko tarienga, skatang dake comment ka·emina dakpanabe. Na·simangni uigijako anga tariatenga mo. Dikiming hai an·ching da betbetdamgija da·ode an·ching agangimin gita ka·sine nang·ni phone dake re·enggipako speed ong·atna gita hai, mai dakgipa setting-ko dakna nanga, niangna hai. Da·ode nibo ripengrang phone screen-o mo, mai dake dakenga, mai dake dakenga nibo. Nang·ni phone-ba dake dakode, da·o gita anga ia gitnan dake open ka·atgen, dakpile slow motion-sa re·baa mo. Slow motion-sa. Dikiming dake back ka·atpilna, dake back ka·pilato, back ka·pilato, dake slow motion-sa re·angenga. Dake dakatoba screen salatoba dake slow motion-sa dake re·baenga mo. Dakode dake gallery open ka·atoba slow motion. Dikimina aro WhatsApp open ka·atoba slow motion. Indakesa dakenga mo. Ian dakgiparangko ra·na mai dake tarigen. Dakode nibo setting open ka·atgen, setting open ka·atmiting somoiba dakpile slow motion. Scroll up ka·oba dakpile slow motion mo, dakpilesa. Dake slow motion, slow motion ong·enga. Dakode nibo ian dakgipa problem ong·ode na·a mai dake solve ka·gen mo. Na·a ia dakgipa problem ong·genchim ong·ode nang·ni setting-ona re·angbo ne. Ia nang·ni setting donggenba mo, na·a phone ong·ode setting-ona re·babo. Na setting-o click ka·bo, nang·ni setting-o click ka·ani ja·mande nibo. Dake mo, na·a iano ia developer option kulina gita nanggen ne. Developer option kulinara mai dakna nanga. Ia blur, ia MIUI version gipa na Redmi-ode mo. Dakeming gipinrangode MI version maiba dakerang nakata. Uan dakgipa ai mitamde about phone giparang mo. Inon dake click ka·bo ne. Dake click ka·eming ia, I no need, you already developer. Ade kuligimin donga dake. Iko type changgittam tab, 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 tab dake type ka·bo unode success mai ong·aia mo. Enable ong·aia. Dake dake back ka·angbo uni ja·mande, back ka·ani ja·mande dake re·baemina ia additional setting donggenba mo, nang·o additional ia, additional setting. Ia nang·ni additional setting-ko dake click ka·bo ne. Additional setting-ko click ka·bo dake ka·sine re·baenjokba mo, dake ka·sine re·baenga. Additional setting-ko type ka·ani ja·mande ino ia developer option gipako ia nikengaba mo. Ia developer option-ko dake click ka·bo ne. Ia developer option on ong·e dongengaba mo. On ong·e dongenga. Dem game kal·giparangba iko open ka·na nanga. Game, jemangan game kal·engachim iko open ka·na gita nanggen mo. Dake dakkusi namgen. Nibo anga scroll up ka·atenga ba maini a·sel indake ong·enga na·simang da·o ma·siangna gita man·gen. Maina a·sel dake slow motion ong·enga. Iano window animation scale inggipa mo. Window animation scale, dake transition animation scale aro animator duration scale inggipao iano 10 ong·e, 10, 10 ong·e dongengaba mo. Animation scale 10x dake ong·enga. Uko na·a kosakgipao ine off ka·atbo. Aro iakoba dake click ka·e off ka·bo. Off ka·bo. Da·ode. Aro na·a mingsara game kal·a ong·ode, na·a da·o gita Free Fire-na PUBG-na tengteng tongtong kal·genba mo. Tengteng tongtong kal·a ong·ode ia developer option-ko kuli telna nanggen. Ia kulimin aro na·a battery-ko nang·ni game kal·mitingo battery an·e rakkina ong·ode. Ia nang·o don't keep activities inggipa dongaba ia mo apps-ni. Uko na·a dake click ka·e on ka·e donbo. Unode nang·ni game kal·miting somaio phone battery-rang save ong·gen mo. Dakemina da·ode, angade game kal·a gisepo mo kal·a, kal·aba kal·a, kal·jaba kal·ja mo, dakemina ade off ka·ataigen, kal·na ong·ora open ka·ataigen mo. Dakeming, dake tariemina jakkalna gita man·gen, da·ode nibo, jeko open ka·doba SMS-ko open ka·doba nibo, SMS open ka·atenge da·o anga iano typing ka·gen, dike, dike open ka·atjok, mamung ong·ja. Bik dake man·aia mo. Da·ode ong·aijok. Mamung dakna nangja, WhatsApp open ka·do direct sokbajok. Dakemina gallery open ka·do direct sokbajok. Maibako ia music open ka·do dake direct sokaijok. Dake direct, direct sokaiaha mo. Ian dake, ian dako problem ong·genchim ong·ode, na·a ia setting-o dakbo, iako off ka·e jakkalbo, unode nang·ni phone-na namgipa smooth ong·gipa ong·gen mo. Dakemina da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang nisoenggipa sakantikon mitelna gita kusi ong·bea. Re·baenggipa video-ko niangskana sakantinan. Bye bye.